Anai Jrai New Free bơni abih bang wa ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi ƀing ih mơ̆ng sem lăng krăp rĭm mông. Kơ kơnơ̆ng lĕ mơ̆ng đŭng tơlơi asăp tơlơi yơt lĕ mơ̆ng anih ta ƀuôn kơbưi anih čar Thái Lan. Anŭn anai kiăng ba hyu ta ƀă anih ta ƀă anŭn la kiăng thâo klă ƀuh pơmĭn kơ abih bang bruă tơlơi hơdip krăp rĭm mông mĕt wa. Yua hơget abih bang ră anai lĕ ta tui sem lăng ƀuh mơ̆ng tơlơi hơdip lu mơnuih lĕ ƀu kiăng mă bruă kơđi čar ôh, kiăng thâo mă bruă ngă hmua mơdê tơlơi ƀơ̆ng huă đôč. Samơ̆ arăng pia hăng tơlơi pơhiăp, tơlơi kơđi čar hăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng hiư̆m pă ñu. Yua hơget Yuan ñu dưm, tơlơi pơhiăp Yuan ñu lĕ, Jrai ta mơsĕ mơ̆n, ƀu hmâo pha ra mơ̆n. Bruă ngă hăng kơđi čar ñu hrŏm hơbĭt. Ñu iâu chính trị với kinh tế phải đi đôi. Anŭn tơdah ƀu hmâo ôh kơ tơlơi lŏn čar, anai hiư̆m pă. Tơlơi đĭ pia, tơlơi ƀơ̆ng, tơlơi sĭ mơnia, ñu thâo mơ̆n. Ñu ƀu thâo ôh. Yua anŭn abih bang bruă hơnai lĕ arăng nao djăp ta ƀar lŏn ala, hơdip lŏn ala anai lĕ, ñu khŏm hmâo dua. Hmâo lŏn čar, kơjăp laih anŭn tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng ană ƀuôn sang đĭ pia. Tơdah ană ƀuôn čar, ană lŏn čar ƀu kơjăp ôh, laih ană ƀuôn sang ƀu thâo tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng ôh. Yua anŭn mơ̆ kơñăm kơ tơlơi mă bruă anai lĕ abih bang bruă mơđung tơlơi yơt lĕ anai. Hăng abih hơdră Yuan anai ñu rŭng pơmă ñu huĭ yơh. Kơ tơlơi nao hăng tơlơi gêh găl. Laih dơ̆ng kiăng mơjưh kơ abih bang bruă hơdră hăng tơlơi ñu ngă sat. Anŭn anai ñu hmâo hơngah đuaĭ hĭ, ñu iâu 49 khuyến nghị. Kơ tơlơi Mi brơi tơ ñu kiăng thực thi kơ bộ luật mơ̆ng thŭn anai. Anŭn mơ̆ng anŭn 49 khuyến nghị anŭn lĕ yua hơget ñu huĭ mơ̆ng anŭn vấn đề kơ nhân quyền về tôn giáo. Laih dơ̆ng về đất đai người bản địa sở hữu. Mơ̆ng anŭn ñu hmâo djăp yơh. Samơ̆ ñu hơngah hĭ, ñu weh đuaĭ hĭ, ñu ruah mơdưm kơ tơlơi ñu čang. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai hlâo kơ mơi bơni abih bang hlâo mơi kiăng mơdah, ră ruai brơi sem lăng tơlơi video biă. Hăng mơi tơlơi čun biă kơ mơdah, brơi tŭm klŭm kơ ană ƀuôn sang brơi thâo. Ta hơdip ră anai ta anăm čŏk jơlan ôh, brơi arăng ngă kơ ta. Ta anăm čŏk jơlan ôh, ta kơnơ̆ng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng đôč, ƀu djơ̆ ôh. Ta tơlơi thâo pơhiăp ƀơ̆ng. Mơnuih ta lăp djơ̆ hơdip yua sa ƀơ̆ng huă ôh, ñu hơdip wơ̆t tơlơi bruă mă. Anŭn kah ñu dưi hơdip. Tơdah mơnuih ta kơ ta hơdip sa kơ ƀơ̆ng đôč. Lĕ ƀu hmâo bruă ngă ôh kơ tui yua. Yua anŭn kơ mơi mơđung kiăng ră ruai kơ tơlơi Jrai New Free, abih bang ană ƀuôn sang Đêga ƀuôn sang anih ta jĕ. Mơi thâo tŭm klŭm mơi hơdip lŏn ala anai lĕ ană ƀuôn sang Đêga, ƀiă mơnuih thâo ƀuh tui. Ƀiă mơnuih thâo ƀuh ôh, yua hơget ñu thâo krăn kơ ñu pô lơi ñu jing. Yua anŭn yơh ñu dŏ mčŭt mčur, ñu dŏ mưč mač, ñu dŏ ñik ñak. Tơdah ñu thâo kơ ñu pô hlơi, ñu hmâo mưč mač, ñu kăn ñik kơ ta mơta lĕ mơ̆n. Anŭn Jrai New Free brơi ih sem lăng mơ̆ng đài VOA ră ruai ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ră ruai Việt Nam hơngah đuaĭ hmâo 49 kơ tơlơi răm dah, kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền tôn giáo ở Việt Nam. Laih anŭn người dân bản địa, laih người dŏng tự do thông tin, tự do báo chí, ñu dŏ krư̆ sat, čăm biêng, laih dơ̆ng mă ƀing pô đaŏ, ră anai dŏ krư̆ ka ƀu phơi ôh. Anŭn mĕt wa, brơi sem lăng biă tơlơi video anŭn. Tỏ sự thất vọng sau khi Hà Nội chỉ tiếp nhận 271 trong số 320 khuyến nghị được đưa ra từ 133 quốc gia thành viên trong kỳ kiểm điểm nhân quyền định kỳ phổ quát UPR chu kỳ 4. That Vietnam accepts to Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai ta ƀuh kơ hơdră abih bang bruă ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Arăng rất thất vọng kơ bruă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi ñu ngă, laih dơ̆ng ñu mơdah, ñu ƀu ngă tui hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna čar arăng pơ̆k kơ ñu ôh. Yua dah ană ƀuôn sang hơnai dŏ čang mơai, kơ kiăng hmâo tơlơi đăp năng, laih dơ̆ng hăng tơlơi gêh găl tơlơi phiăn mơnuih. Samơ̆ đơ kơ kơnuk kơna Đảng kơ ñu anai lĕ hiư̆m pă, ñu ngă mơ̆ ñu ƀu ngă ôh. Ñu ƀu brơi ngă ôh. Yua kơ ñu brơi ngă, ñu huĭ rơngiă kơnuih, rơngiă lŏn ala, rơngiă kơ Đảng kơ ñu pô. Yua Đảng ñu anai yơh, ñu pơmĭn djă tơlơi hơdip kơ ñu. Đảng kơ ñu anai yơh, tui pia ñu tơlơi hơdip kơ ƀơ̆ng đĭ pia. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ jing soh tơlơi phiăn kơ ñu pô, ƀu hmâo pô hlơi hmư̆ Đảng kơ ñu anŭn ôh. Anŭn anai lŏn čar Việt Nam hơnai ƀuh tring Yuan ta ƀuh ôh, Yuan lĕ ñu ƀiă đôč ñu tơlơi đấu tranh vì nhân quyền tôn giáo. Đặc biệt mơnuih lŏn čar tơpơngư Đêga ta pô tăm yơh mĕt wa ah. Ră anai kơnăp tap, laih dơ̆ng wơ̆t bruă ngă anŭn ñu ƀu brơi ih thư kŏ sa mơta kơ ôh. Ih jơnum ñu wai mơ̆n. Laih dơ̆ng ih nao hmua mơdê, ñu kiaŏ tơ mơ̆n. Laih ih čŏng glai ñu mă mơ̆n. Anŭn ană ƀuôn sang nhân quyền anai či ƀai lĕ. Yua dah ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ hơdip mơ̆ng lŏn ala, hơdip mơ̆ng lŏn. Ta ƀu thâo sĭ mlăm sĕ Yuan ôh yua ƀuôn sang. Yua anŭn tơlơi anai lĕ tŭm ur dŏ kơdơ̆ng. Anŭn mĕt wa khŏm dŏ dŏ čăt ngao dih ƀu hmâo mơdê brơi mông lĕ mơ̆n. Gum gôp kông ngăn prăk. Laih dơ̆ng apah pô anai apah pô dih. Nao ră ruai, laih thưr ƀơi anăp anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. mă bruă kiăng kơñăm djru kơ ană ƀôn sang tlaih hăng tơlơi Yuan tŭ juă anai. Yua anŭn tơlơi phiăn lĕ hiư̆m pă ñu ngă ñu tŭ ư mă ƀing Yuan anai. Arăng hmâo iâu ñu tuăt. Sui, ông Tô Lâm. Kơ bruă ñu djă bruă lăm sa čô ñu lĕ tlâo bit bruă ñu djă. Bruă bí thư ñu mơ̆n, trưởng công an ñu mơ̆n, laih dơ̆ng chủ tịch nước ñu mơ̆n. Anŭn sa čô pô ƀu djă bruă. Samơ̆ ñu tăm yơh ču čôt prŏng hloh amăng lŏn čar Việt Nam, dưi sun ngăn, ƀơ̆ng ngăn djăp djang, phung djuai mơnuih. Mĭt wa. Laih dơ̆ng ih thâo, arăng iâu tơ ñu, lŏn nao wa Prăng dih hiư̆m pă, arăng pơdah ruă ruê kơ ñu kiăng thực thi kơ bộ luật, ñu lĕ mơi ƀu dưi ngă tơlơi phiăn hơjăn ôh. Yua dah, dah hlâo kơ mơi kiăng ngă, mơi kiăng dah, kiaŏ tui hăng tơlơi hội đồng mơi đôč, hội đồng amăng trong nội bộ đảng. Tơdah amăng trong nội bộ đảng ñu ƀu tŭ ư ôh, laih dơ̆ng hăng tơlơi hiư̆m pă, hăng tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi yơh lĕ ră ruai. Anŭn ñu iâu, giới tranh đấu cho nhân quyền Việt Nam bày tỏ sự thất vọng sau khi Hà Nội chỉ tiếp nhận 271 trong số 320 khuyến nghị được đưa ra từ 133 quốc gia. Yua anŭn tơlơi khuyến nghị anai lĕ ƀu djơ̆ sa boh čar ôh, ƀôdah boh plơi dih, ƀôdah boh plơi adih ôh. Yua dah tŭm klŭm lŏn ala, arăng kiăng kơñĭn lăng, 133 boh čar anai yơh, tơdah ñu thực thi, ñu tui gưt hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng arăng či dưm kơ ñu mă bruă, laih dơ̆ng arăng tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă ñu sĭ mơnia, lŏn čar Việt Nam či đĭ biă rai, tơlơi ƀu ƀơ̆ng. Samơ̆ anai hiư̆m pă, ñu weh đuaĭ hĭ kơ, ñu ƀu ngă ôh. Yua hiư̆m pă arăng kơ̆t quyền lợi kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng, ñu dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp tơ mơ̆, arăng kiăng chỉ trích, arăng ƀuah tơ ñu, hơdră kơ bruă kơ ñu ngă. Laih ƀu hmâo tui djơ̆ hăng tơlơi phiăn. Pơ ñu kiăng mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, hiư̆m pă lĕ. Pơ kiăng pơhiăp ƀơ̆ng hăng čar thương mại WTO hiư̆m ƀơi lĕ. Yua dah abih bang bruă hơdră tơ ñu, kơnơ̆ng lợi dụng kơ čar mơi đôč. Anŭn anai ñu huĭ pơmă kơ đảng Cộng hòa đĭ, tơdah đảng Cộng hòa đĭ lĕ, anai ñu Việt Nam, ñu hmâo tơlơi tơkai tơhư čă ôh. Yua hơget ñu kiăng tơ kơ đảng Dân Chủ anai yơh, ñu mĭn tơlơi đĭ biă ră. Samơ̆ ta ƀuh hơdră anai ñu ƀu kal tơlơi phiăn ôh. Anŭn akŏ ñu anai, ruă ruê kơ tơlơi ñu hơngah arăng anai lĕ hmâo 48 lĕ ñu hmâo tŭ jum amăng anŭn tơlơi phiăn. Mrô sa kiăng pơklaih kơ ƀing pôl ñu dŏ mă krư̆ tui duah sem tơlơi keh găl. Mrô dua kiăng ñu anăm mă ôh hăng tơlơi lŏn ala pô phŭn pô lŏn. Ƀơi anŭn yơh ñu huĭ kơ mă. Yua hơget lĕ, yua kơ anŭn tơlơi hơdip kơ đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ih ƀuh ră anai, djăp anih djăp kwar, ñu sĭ lŏn čar tơpơngư tơpô. Tăp năng ñu ngă điện năng lượng mặt trời anai, tăp năng ñu blơi, ñu pư̆ čroh hnoh, ñu sĭ điện čar dih, điện čar anai, ñu ƀu hmâo thông qua kơ luật kơ ană ƀôn sang ôh. Ƀu mơ̆n dah ñu thực thi hĭ tơlơi phiăn luật anŭn. Abih bang bruă hơget ñu khŏm tơña ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang ơ kah ñu nung ngă, tơdah ană ƀôn sang ơ ñu nung ngă ôh. Anŭn ñu lĕ kiaŏ tui dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi điều luật anai lĕ ñu huĭ pơmă. Anŭn anai luật ñu hàng tháng, hàng năm ñu sửa đổi. Bộ luật bổ sung, ñu iâu bộ luật bổ sung anŭn. Anŭn anai tui bộ luật ñu iâu 117, laih dơ̆ng 11, laih dơ̆ng 117 anŭn, 331. Dua tơlơi phiăn ñu bổ sung trong 2022 đôč ñu bổ sung, ih ƀuh yơh. Yua hơget ñu bổ sung kơ bộ luật anai, bộ luật anai ñu lăng, bộ luật ƀơi ñu ka ƀu dưi mă lŏn ană ƀôn sang kơ mơ̆ ñu bổ sung yơh. Luật ƀơi ñu kơ ƀu dưi nao ƀơ̆ng sun ngăn, tước đoạt quyền người dân, buộc ñu bổ sung yơh. Ñu bổ sung kah ñu tui ñu djơ̆ mơ̆ng tơlơi hră mơar. Tơdah ñu ƀu hmâo mơ̆ng tơlơi hră mơar lĕ ñu ngă pơrơngiao lĕ jing soh ƀơi tơlơi phiăn amăng trong nội bộ đảng kơ ñu pô. Yua anŭn ƀu pă. Anŭn kơ mơi tơlơi čun dơ̆ng kơ tơlơi ră lĕ anai. Anŭn tŏ mơ̆ng lơ sa, ñu iâu tập đoàn Meta hôm ngày 1 tháng 10 cho biết sẽ mở rộng đầu tư vào đổi mới trí tuệ nhân tạo tại Việt Nam, bao gồm việc sản xuất kiến thức, ñu iâu tế bào hỗn hợp, kơ tơlơi hỗn hợp, kơ tơlơi hơdră amăng tơlơi hơdip amăng pul ană mơnuih truh 2025, kơ bruă mă, kơ tơlơi keh găl. Tơdah Việt Nam ñu thực thi, ñu tui gưt hăng tơlơi phiăn. Pơ tơdah Việt Nam ƀu tui gưt hăng tơlơi phiăn, hăng tơlơi tui ư ôh kơ bruă arăng hmâo dưm, hiư̆m pă ta ƀuh ñu jing, tơlơi anŭn jing đuaĭ đač kơ ñu. Anŭn tơlơi tŭm klŭm arăng kiăng ngă bruă kơ ñu lĕ arăng kiăng pơdah hăng tơlơi ñu tui gưt, laih arăng čơt đầu tư lŏn čar ñu lu, laih dơ̆ng pĭt pĭt kơnăm kơnăm, laih dơ̆ng lu tơpul mơkŏn dơ̆ng kiăng tuh mơnơ̆ng mơnuă công ty anai công ty prŏng kiăng xây dựng lŏn čar Việt Nam, yua dah lŏn čar Việt Nam sui thŭn laih, tơm pluh thŭn laih ƀu thâo đĭ piar ôh kơ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna kơ ñu pô. Anŭn Jrai New Free bơni mĭt wa ih ƀôn sang, kơ hŏk mơak ih sem lăng, mơ̆ng dơ̆ng mơi tơlơi čun dơ̆ng ruă ruê, kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, laih dơ̆ng hiư̆m pă arăng xử lý tình huống kơ Đảng kơ ñu anai, laih dơ̆ng kiăng đĭ piar hăng ană ƀôn sang, ƀôdah hiư̆m pă ñu ngă. Anŭn ta kơ sem lăng, mơ̆ng anai pơ anăp, laih truh kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Bơni ƀôn sang khăp yơh.